king sablang bansa, dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, antimong anak ning nuan a Indu tamu, makatipun tamu arap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinong Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepastanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi. Aduan mi ing pakaluluan mu kami. Mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Panalangin ning nobena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, i Jesus binie na ka kekami, ban maging Indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan, ikaming kekang anak. Ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi, lalung-lalu na. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dina keka king kasakitan na ning kekang anak, uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan, ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing keyang kaburian agyang e mu atalus. Ikami man, atin keng krus ampon kapagsubukan. Paminsan-minsan maibugna keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami, king pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus, antimo ing dibinong Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pebustan ing kelingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampon maginalu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang alang anggang linapastangan keya. Lusuk a pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag, king kasalanan a mikawani kekami, king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mipnung kapanaligan keka, bibili ming sarili mi, lalam ning mantu ning mapanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Ya nasa. Panalangin king pibale-bale. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng familia king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita, manatili lang tapat king metung at metung kapilan man. At mikalugud la, antimo ing makananu ing lugud nang Kristo king banal a kapulungan. Bendisyunan mu la ring sablang pengari. Luguran da la sana at pakamalan ding anak a pinibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la at igalang, ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngan masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita, maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran. Saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita, ing katuliran ampon kapayapan masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Ya nasa. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka, ban magsadya kami antimo ika king panyatang nang Kristo. Ban mikapnuan kami king Banal a Espiritu, at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Ban maging mamu kami at mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak, Jesus. Ban pitakutan mi ing pangabating ning pamikakaluguran mi king Dios kabang kaba pauli na ning kasalanan a e mi sinisyan. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Ban aldo-aldo manalangin kami king mipnung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Ban atalus ming ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Banal a Espiritu. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Ban apakilala ming dangalanan ning pamagobra kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mipnung sipagan at kalausan a lub. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Ban akilala ming dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandianan niting yatu. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplalan na ning komunidad. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu tairan at pasiknangan ing Santo Papa Francisco, ding obispo at ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihioso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ing beluan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da a apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios iyang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kami atyu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Ban ding kapatad mi meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Ngeni, tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin mi ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Panalangin a kapasalamatan. Ginung Jesucristo, tune atyu king kasantu-santusan a Eukaristia, sasamban da ka. Metula ya ing Ibpa, king iya ampon ika mika metung kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu na ning sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan, para king anggang dapat ning Ibpa para kekami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ing alang anggang Ibpa para king kalam ning bie. Lelangan na ing sablang makapagmulalang bage keti king yatu para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami. Pekamaragul diling tanda ning keyang lugud, ban ikabus na kami ating anggang lelangan. Kapamilatan ning kamatayan mu at pangasubling mebie. Pasalamatan da ka, Ginu, ing binie me kekami ing mismung Indu mu, ban maging Indu mi yang alang anggang saup. Mananu na sanang ding dakal a kalam a tinggap mi uli ning keyang pamamilatan, at lalung-lalu na uli ning pamagnobena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampon king alang anggang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang kaba. King kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak at Banal a Espiritu, miyabie ing dangalan, ligaya, ampon kapasalamatan, angga king alang angga. Ya nasa. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mo ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan, ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning keinan at kapibabatan ning tau. Malugud mong pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing deta sanang anggang ating kapanandaman, pauli ning sakit, akilala ra king makabilang la karing mepili a ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan, para king pangakabus ning yatu ya nasa. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pangasubling nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king ketawan. King mipnung kapanaligan, kapasyag mi iting misteryo king sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul alang likat ing bunga na ning dapat mung pamangabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Yabe tala king panalangin tamu ding makatuki, para king kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Monri and Marijo Marquez, Otis Riley Laksa, Arlene Nelson and Randy David, Joel and Ann Inco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Adolfo Garcia, Peter and Aurora Torla, Ben and Glo Torla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Rolando and Nelia, Buboy and Con, Bobet and Lenny, Luz, Ellen, Jake, Bong, Agnes, Charlie, G, Larry, Yoli, Maria David, Doc and Aurea, Lucila Manabat, Puring Lapus, Tess and Jonel, Boy and Peli, Jose Manabat, Juanito and Joby Manabat, Selgo Shoko, Edgar Gatus, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Roy and Remy Between, Mark, Jeannie, and Sky Between, JJ, Charmaine, and Emmanuel Between, Manuel, Epipania, Doc Mike, Lisa, Marvin, Sherry, Mandrick, Micaela, and Erica Liangco, Juanito, Jaime, John John, Jolie, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, and Mau David, Michelle and Prince Tamondong, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, Eric Dutz, Santiago, Nereo and Joe Tantenco, Rex and Marilu Resplendor, Santiago, Pangan and Paharin family, Agnes and Raymond Pabustan, Rolando and Sinpronsa Fernandez, Francisco and Virginia Acordan, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless and Christopher Apimuar, Christopher Hastimbaste, Gueco, Saplala, Magtoto, Castro, Sotomango, Balbieran, and Sanchez family. Benny Saplala, Cristina Hastimbaste, Teresita Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Christian, Christopher, Cristobal, and Cedric David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Lisa and Eleonora David, Agnes and Raymond Pabustan, Rolly and Daisy Cortez, Ray and Pam Cortez, Lito and Remy Manuntag, Ricky and Raquel David, Berlin Between, Cuenco Borlongan family, Rosie Manabat, Jess and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Rodel and Chinky Manyalak. Para king makasubaling kayadwanan da ri Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Lito and Marita Paule, George and Marilyn Hinco, BM Tonton Torres, Ofelia Mendoza, Joe Mendoza, Michelle Pauline Deirit, Dante and Paul Torres, Patrick, Janina, and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Leo and Ruth Manlutak, Nel, Arlene, and Ferdy Nuki, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, Fatima Dali and BJ Manlutak, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlan Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan Giacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Christian and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Betty Ong, Arcel and Shangri-La Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Jansen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Charing, Alfredo Jr., John Alfred, April, Aliana, and Anika Mi Kayanan, Angela Minaves, Aline Lasco, Mercy and Jeffrey Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francisco Lasco, Bong and Jasmine Minaves, Maria Aurora Yuson, Frances Joy Ocampo, Fatima Judith Rueso, Gemabel Dizon, Nicolas Dizon, Mark Henner and Cherry May Faharit, Michelle Paharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Aldrin Kayanan, Mark Leo Gatus, Eliza Rose Kayanan, Maria Crisalin Gatus, Catalino Jr., Carlito, Mary Joy Maglalang, Joy, Loy, Lara Joyce, John Loy, Loy Jr., Monet and Erlinda Maglalang, Roslyn May Between, Angelica Pabustan, Ronald Fernandez, Boyet, Rexen, and Roderick David, Jason and JR Chua, Edmond, Eliser, and Erickson Ramos, Christopher Hastimbaste, Vernie and Odette Saplala, Josie Saplala, Romeo and Grace Alonso, Architect Board Examinees, Jasper Andre Lampasa, Maria Aurora Palma, John Kevin and Pamela David, Rangeline Nulud, Nemesio Manilay Jr., Catalino Jr., Maxine Claire, Carlito, Mary Joy Maglalang. Para king malagwang kapaldanan da ri Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernandez Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Orit Obstain, Jordana Misetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Edna Culala, Joseph Gosum, Enedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Anthony Gosum, Alberto Roque, Lani De Jesus, Maria Teresa Pakatkatin, Jairo Franco Labitag, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Dina and Ignacia Evangelista, Romualdo Tayag, Eros Yui Calma, Virgilio David, Constancia Sapiandante, Severa Rivera, Bienvenido Ocampo, Cristel Ayala, Lilia Caneco, Miko Gabriel, Leonardo Gisetti Sicharing, Minda Miklat, Leilani Cantempreto, Saturnino Cortez, Randolph Espejo, Kayanan family, Adam Lakindanum, Jack and Presi Yabut, Dolores Ginto, Angelita Dabu, Jel De Jesus, Epifania Liangco, Melchor and Reynalda David, Corazon Timpog, Valencia Saplala, Lydia Justin Baste, Paul Castro, Christina Justin Baste, Evangelina Gueco, Reyes Sela and Rona Magtoto, Salvador Pangilinan Jr., Mario Garcia, Romeo Jordan Alonso, Al and Lisel Vitug, Moy and Ivy Vitug, Faith and Hope Vitug, Heritz and Joy Carlos, Hans and Jace Carlos, Ana Marie Parbo, Richard and Gilbert Cuenco, Bisel and Estela Borlongan, Corazon Mauricio, Marivic Dungo, Ellen Romero, Kian Bryan, Emery Shea, Sheila Manugid, Jennifer Calma, Armines San Antonio, Rita Chonco, Victor Manabat, Joel and Maris Malit, Mark Lloyd Regala, Kim Jo Mark Mariano, Lani Teodosio, Raul Gosum, Ethan Calix, Gopez, Brigida Neisal. Para karing kapayapan ding kaladua da ri Tito, Lourdes, Bernardo, Aiden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Pilo, Roman, Lusing, Jorelia, Marisol, Ernesto, Alfonso, Armando, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Pascual, Catalina, Ricardo, Marisol, Euprosinia, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Lucia, Roxanne, Archie, Wesgie, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Billie Jean, Pablo, Romeo, Perpetua, Hilaria, Fernando, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among Osigiao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirhilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Christina, Robert, Jess, Tiburcio, Lina, Jeronima, Petronila, Felix, Mariano, Angel, Maria Luz, Leonor, Lucila, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Jomar, Gotobredo, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Benita, Pacifico, Alice, Jerry, Charmaine, Ruben Senior, Teresita, Alfredo Senior, Elena, Reynaldo, Ronel, Gonzalo, Lucila, Ernesto Junior, Aurelio, Julieta, Job, Joan, Ising, Nicole, Carol, Diding, Lito, Ben, Jerry, Let, Leonarda, Matias, Julian, Oscar, Ipi, Kari, Lina, Gilbert, Boy, Roel, Bening, Juana, Medardo, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genario, Eulalia, Cecilio, Irene, Brigida, Lansang, Ben, Milagros, Raul, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Policarpio, Ruding, Reynaldo, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Eni, and John King, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Humbilina, Dominga, Pedro, Ernesto, Catelina, Milagros, Gregorio, Magdalena, Mylene, Zoilo, Catelina, Berta, Marivic, Ramon, Jesus, Virginia, Lilian, Mateo, Maria, Isidro, Segunda, Alfredo, Barbara, Erlinda, Pablo, Francisco, Nicasio, Roberto, Benfi, Boy, Ricky, Aldrin, Belto, Eddie, Eliong, Ilong, Teria, Siano, Vino, Siki, Simang, Meren, Endong, Bebeng, Angel, Geraldo, Maka, Bayang, Salome, Jose, Jose Junior, Esong, Binyang, Siling, Esteria, Nicolas, Ben, Milagros, Raul, Rosalina, Renz, Pedro, Paulo, Rico, Policarpio, Luding, Gloria, Angela, Amado, Prudencio, Rosa, Jolan, Rodolfo, Lucila, Lucia, Pacifico Senior and Junior, Estrella, Felipe, Gemma, Magdalena, Santiago the Second, Caleb, Lawrence, Angel. At ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ganakan la minsan pa ring kekatamung kasalanan king Dios, karing kaparang tau, anya aduan tamu ing kayang pakalulu, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pu miyagnanagna ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at kapilanman mabie Dios, pasiknangan mu sana ing kekaming kasalpantayanan, kapanaligan, at lugud. Kambe ring malugud a pusu, atuparan mi sana ing sablang kaburian mu, at makapakirake na ke man king bie pengaku mu. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Ngana ning Ginu kang Natan, "Puntalan me ing talasuyu king i David, at sabian mu keya ing pasabi ku ing anti kanini. Aliwa ika ing mitalakad king templong pituknangan ku. E ku pa tinuknang king metung a templo, manibat na kanitang lilwal ku la king Ehipto ring Israelita. Anggaman ngeni, lipat-lipat kung makatuknang king tolda karing miyayaliwang lugal. Nukaman munta kayabe ring Israelita, e ku kitang king ninumang manimuna a pinili ku, nung bakit anggang ngeni, ala la pang telakad metung a templong gewa king dutung a sedro. Inya sabian mu king talasuyu kung i David, king aku, ing Ginung mayupaya, pasabi ku keka ing anti kanini. Kinua ra ka king marangleng pipagpastulan tupa, at gewa ra kang talapamahala king balen kung Israel. Kayabe mu ku nukaman minta, at ikit mu ing simbut ku la ring sabla mung kasalang. Ngeni, gawan keng lalung maragul ing lagyu mu kesa karing pikabaluan a manimuna ning yatu. Dinan keng gabun ing balen kung Israel, at karin ku la papanuknangan. At ala nang menligalig pa karela, manibat na kanitang pigkaluban ku lang ukum. E na la meyalipan pa karing marawak a tau, antimo ing merapat karela king milabas a panaun. Iligtas da ka karing sablang kasalang mu. Dinan da kang anak a talapagmana king trono mu. Potang mate na ka at mikutkut king kutkutan da ring pipumpunan mu, gawan keng ari ing metung karing anak mung lalaki, at gawan keng matatag ing kayarian na. Ya ing mitalakad king templo para kanaku, at panatilian ke king kapilan pa man ing trono nang luklukan. Aku ing maging tata na, at ya naman ing maging anak ku. Nung mikasala ya, parusan ke at barugan kapamilatan da ring tau. Dapot e ku bayuan keya ing lugud kung e kukupas. E na kalupa ning depat ku kang Saul, a leko ku ban ika ing maging ari. Manatili ya ing kekang pamilya, at ing kekang kayarian. Manatili ya ing kekang trono, king kapilan pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat, papanatilian ku ing lugud ku keya kapilan man. Ulitan taya pu. Papanatilian ku ing lugud mu kapilan man manatili keya. Ating kasunduan a gewa ku king kakung pinili. Pengaku ku kang David a alipan ku, king ing keyang lahi, kaku yang papanatiliang ari. Kapilan man at ing keyang kayarian, e ya miwakasan. Pakibat. Papanatilian ku ing lugud mu manatili kapilan man keya. Kaku sabian na, ika ing Ibpa ku at Dios ku. Aku naman ibilang keng anak a pangane ku. Ya ing mayupayang diling ari ning yatu. Pakibat. Papanatilian ku ing lugud mu at kapilan man manatili keya. Parati ing pangaku ku keya, at ing kasunduan mu manatili ya. Papanatilian keng ari kapilan man ing keyang lahi. Parati yang metung karing palipi na ing maging ari. Pakibat. Papanatilian ku ing lugud mu at manatili kapilan man keya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pasibayu yang menaral i Jesus king bebe ning dagat-dagatan ning Galilea. Pilulupungan de ring tutung dakal a tau, anya sinake king metung a bangkang makasadsad karin, at karin ya linukluk. Atilu king pampang ding dakal a tau, atyu no lele ning danum. Tiru nong dakal a bage king kapamilatan ding talimhaga. Anti kanini ing sinabi na ning Ginu, "Makiramdam kayu, ating metung a ortelanu a linwal ban salbag bini king kayang asikan. King pamanyalbag nang bini, ating digpa king dalan-dalanan. Dinatang la ring ayup at penuktuk da iti. Atin naman bining digpa king mabatu a nung nu maimpis mu ing gabun. Tinubu pin agad ing bini, lipat ning maimpis mu ing gabun. Dapot anyang mapali ne aslag ing aldo, ing bining tinubu, melanat at melangi. Pablasang e malalam ing darasan ning kayang amut. Atin naman bining digpa karing dikut a masuksuk. Melabung ing suksuk at piputan da ing bining tinubu, anya e mikabunga iti. Ating bining digpa king gabun a mataba, at iti tinubu, melabung at memungang masalese. Mikatinalagang 30 binutil, 90 at 100 a binutil." Kaybat tiglung nang Jesus, "Ing ating pakiramdam, makiramdam ya." Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ing maralas pung interpretasyun tamu king manyalbag bini, itamu ding bini, mialiwa ta sitwasyun nung nukarin ta miyatsa. Ating miyatsa karing mangakwaltang pengari, ating miyatsa keng kalulung lugar, ating miyatsa karing biasang familia, ating miyatsa karing maswerteng familia, ating miyatsa karing malabung a familia, at ating miyatsa karing pakakalulung familia. So, nung nukarin na kata inugse ning tadhana, karin ta namu dagul. Ita pu maralas ing interpretasyun tamu. Lalung tamu, nanu tang klasing binhi, nu ta dinug pa, karin ta daragul at mamunga. Okay ya mu pu ita. Pero maniwala ku ing Dios, buri nang lon, buri nang lon, ali ing binhi. Itamung manyalbag binhi. Itamung manyalbag binhi. Ating manyalbag binhi, andat panahun ning pamananam, manyalbag yang binhi. Andat ating lugar, manyalbag yang binhi. Andat ating oras, pilit yang manyalbag binhi. Anggat bisa yang magparagul tanaman, bisa yang mamupul, bisa yang gawang mayap, manyalbag yang binhi. Ita ing buri nang lon ning Ginu tang Jesucristo. Itamu ring manyalbag binhi. Ating manyalbag binhi, e ya tutuknang manyalbag binhi. E ya susukung manyalbag binhi. E ya mamiling lugar nung nukarin manyalbag yang binhi. Basta ating obra na, manyalbag binhi. Ini ing papil na ning Dios. Manyalbag ya parating grasya maski kaninu. Manyalbag yang kayapan, manyalbag yang ganaka, manyalbag yang pakalulu, manyalbag yang lugud kekatamu ngan. Well, atyu na kekatamu nung tanggapan tamu, nung gamitan tamu oli. Pero parati yang manyalbag. Ini pu ing lisyun kekatamu. Ini ing lisyun. Atin ku pung abasang metung poster minsan, ngana, ding tau maging maimut la. E bali, ngana, magi ka pa murin maganaka. Ding tau magi lang makasarili. E bali, ngana, ika magi ka pa murin mapanitindi karing aliwa. Ding tau magi lang buisit, ngana. E bali, ika parati kang maging maganaka at masiyahin. Ding tau mapaghusga la, natural mu ita. E bali, ngana, ika mapanisip kang mayap karing e gana-gana. Kaya pu, e ko magdepende king ugali da ring aliwang tau kekayu. Porke ba masungit ya keka, dapat ka naman magmasungit kaya? Ali pu. Obligasyun tamu, manyalbag kayapan ampon ganaka. So, anggang masungit la ring aliwang tau, anggang makasarili la ring aliwang tau, anggang ala lang pakialam keka ring aliwang tau, ika obligasyun mu, parating manyalbag kayapan, ganaka, at tula karing e gana-gana. Kaya pu. Metung a philosopher kanita. Akalinung ku ne lagyu. Aldo, nikit deng maglakad king dalan, magdala yang sulu. Nang pantunan mu, ngara kaya, Aldo, o't magdala ka sulu? Lalawe kung mayap a tau, ngana. Mayap a tau. Aldo-aldo, lulual ya, magdala ya sulu. Bandang tauli, ating mekakutang kaya, kalot mu nang manintun mayap a tau, ala ka pang ikit, ngana makanyan. Ala pa, ngana. O ba't magdala ka pang sulu, ngana. Ban kanita, e ku miyawa karing e mayap a tau. Ban kanita maski aku mu, magi kung mayap para karela. Ita pu ing amanuanan ning Ginu. Panahun man, oli, ablasan da ka man ding tau, oli, kilalanan da ka man ding tau, oli, pasalamatan da ka man, oli, ing papil tamu, kalupa na ning Ginu, parating manyalbag kayapan karing e gana-ganang akakatab mu tamu. Amen. Kayabe da pu retang dakal a intention, binasa ta na nandin. Yabe tala karing panalangin tamu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Ernesto ampo i Paz Dabu, Raybert at Ivy Montoya, king karelang 20th, Michael at Jamie David, Alvin at Jerlyn Alvaro. At para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Among Jason Canlas, Paula Calbang, Jonessa Mendoza, Remy Manuntag, Julius Roniel Dihamco, Jose Marie Submit, Criza May Lopez, Rowen Laksamana, ampo i Paz Gaza. Para pu karing intensyon nang Bishop Ambu, ampo reng kayabe nang obispo, na kasalukuyan mag-meeting ngening paruminggu pu. Para kang Paul at Alma Gozon, para karing Knights of Columbus, para king payapa dang pamaglakbe di Eva ampo i Lalaine David, Para karing kapatad tamung masakit, i Bishop Jose Bantolo, Ethan Calix Gopez, Brigida Nazal, at para pu king kaladua ra ri Apung Apen, Lydia Kabug, ampo i Rizalina Nulud, Rizalina Nulud. At para pu karing banal na pag-aaral, at para kekatamu ngan makatipun ngeni keti, para karing familia tamu, ding intensyon tamu, tahimik tala ngening idaun king Dios. O Dios a Ibpa mi, e mu sana lalako ing ganaka karing pusu mi. Patatagan mu kami, ban kanita maski nanu man kasasagkulan ing darasan mi, patuluy keng lulugud karing kapara ming tau, kalupa na ning Ginu ming Jesucristo, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginung Dios ning upaya at sikanan, tanggapan mu sa reting ain a iyayampang mi, at paintulutan mung ing kasuyuan mi pagdala na keng ligaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lelangan me ing metung yatu a kekang babayu at parangalan, kapamilatan na ning kaluguran mung Anak. Anya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud at ing banal a parating keka kayantabe. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngami ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan. Kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano, nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, bie mu king aldo ngeni. At ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok, ikabus mu kami king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimu. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. Para pu karing kapatad at kamag-anak at kakaluguran a masakit, para karela ngan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening po.